Nantsi into ebangela uba sikhathale. In fact, bekufanele ukuthi babe singabanye nje abantu abangakhange bathukele ilizwi, sikunike sithi take it or leave it. Hallelujah. Because ikhona intetho eshoyo mos ethi take it or leave it. But sinenkathalo ukuthi sikubonise indlela because sinikwe ukuthi sibe passionate ngale nto. Iyavakala, bazalwane? Hallelujah. Uthi ngokuYesu, uyabona, ndiyeza kamsinya, umvuzo wam unam, ndizawuvuze lowo ngokomsebenzi wakhe. Uyintoni kumsebenzi wakho wawubulivile ilizwi? Haleluya. Hallelujah. Uba yintoni umsebenzi wakho? Inkosi ke mayisikelele. Kuyacaca, bazalwane, ukuthi asizange zawuhlala sirelaxe, but ikhona into ekufuneka siyenzile, khona intsebenzo efuneka, haleluya, ekufuneka sibe nayo akube sishunyayeziwe izwi kaThixo. Uyabona, kwalelo kuthiwa kuguquka ingumsebenzi. Haleluya. Hallelujah. Intoni? Umsebenzi. Ingumsebenzi, because xa ushiya, abazalwane, uguquka, uflathela izinto ubukade uzenza, uzawuqala uqala ngumsebenzi. Haleluya. Hallelujah. Awululanga, awululanga. Uyabona, ndiyeza kamsinya, umvuzo wam unam, akekho omnye umntu ozawugweba. Uthi ndizawugwebela lowo ngokwemisebenzi yakhe. Hayi. Andikhathali ukuthi uyijongile kabani imisebenzi, but sifuna ubone yakho. Hayi, Nkosi yami. Because yiyo eza kungenisa ekhaya, yiyo eza kudinaya ukungena ezulwini. Hayi, hayi, hayi. Haleluya. Bazalwane, mayicace le nto, asenzi cawa. Senza umntu ozawudibana noThixo akufa. Hayi, Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Wena udiphatha kweli lizwe, haleluya, usiya kuNkulunkulu, kulowo wakudalayo. Lithi izwi kaThixo, umoya ubuyela kulowo wawunikayo. Haleluya. That is nguThixo, umntu owaguqa phantsi waphefumlela umntu. Ithini ke ngoku le nto? Haleluya. Hallelujah. Ithini ke ngoku le nto? Ithi sisenza umntu ozawudibana noThixo akufa. Akufa. Hayi, Nkosi yami. Haleluya. Benza ntoni abantu namhlanje? Bayafa. Haleluya. Hey. That means uThixo usisiqalo, wayethathile uThixo usathetha. Haleluya, because izwi likaThixo liyathini? Liyenzeka. Ndingu-Alpha, ndingu-Omega. Ah, ah. Mamela, kunento eyenzekayo, asikho isinyanya ungafanga wena. Ewe. Eh? Asikho isinyanya ungafanga. Umntu ebelitshinga engawufuni umzi wakhe ephila, uyandiva, engalali emzini wakhe, ayofela ekuyilizeni, awugqibeze ebantwaneni bakhe. Hayi. Athi ndibuyise, ufuna ugada ikhaya sengasekho ebengaligadanga esaphila, ufuna uligada ngokusengasekho. Hey, Nkosi yami. Kodwa ephila bengaluhoyanga, engakhathali noba abantwana batya ntoni endlini, but awubhubha bekhona afuna ukugada umzi wakhe. Hey, Nkosi yami. Haleluya. Hallelujah. Nokuphila kwakhe kuxhomeke kuwe wena mntu uphilayo. Akasekho, ufuna ugadwa ngulo mntu uzathi kuwe ulambile. Ufuna ugadwa ngulo mntu uzathi kuwe uyagodola. Ufuna ugadwa ngulo mntu uzathi kuwe akonwabanga, kunento angazange ayenze izoyenza. Hayi mani, inengqondo le nto, ibhadlile le nto. Hayi. Ukushiya ungenamali, ungaphangeli. Haleluya. Hallelujah. Hayi mani, iyavakala, bazalwane? Iyavakala. Andithi xa ufuna ukwenza isiko sulenza lisiko moselo le. Ewe. Ebantwini abalithandayo bayalenza, balithanda. Basihloni. Verse 14. Ngu-Alpha, nguOmega, sisiqalo, sisiphelo. Ayikho into yakhe yaqala. Haleluya. Because ubumva kakuhle incwadi kaJohane, uthe ekuqalekeni wayekhona, wayenguThixo, ekuThixo. Haleluya, enguThixo. Haleluya. Ekuye yena uThixo, but yena embathi enguThixo. Ukuthi akukhange kubekho nanye into emhlabeni engekho. Haleluya. Isho incwadi kaJobe. Ukuze mayisikelele. Haleluya. Okay, masihluleke. Verse 14. Verse 14. Banoyolo abo bayenzayo imithetho yakhe, ukuze igunya labo libe semthini wobomi. Banoyolo abo bakwenzayo ukuthini? Ukuthetha kwakhe. Ukuthetha kwakhe. Imithetho Imithetho yakhe ne? Abo bayenzayo Imithetho yakhe ithi isezwini. Haleluya. Banoyolo abo bakwenzayo bayenza imithetho yakhe, ukuze igunya labo libe semthini wobomi. Haleluya. Haleluya. Ibe semthini wantoni? Wobomi. Wobomi. And yile nto ke yenziwa ngabantu abatsha namhlanje, bathi badla life, abafuna uzilibazisa, badla ubomi, abafuna uzilibazisa, ubomi bujike kubadle bona. Baphelile kwezi ndawo badla kuzo ubomi. Hey Nkosi yami. Because badliwa ntoni? Ubomi. Haleluya. Xa usidla ubomi ubudla kubani? KuKrestu. Haleluya. Hallelujah. Because nguye umniki wantoni? Wobomi. Bazalwane, abukho ubomi ngaphandle kwabanye? KwaKrestu. Jonga, uthi uYesu, ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Uthetha ukuthini xa esitsho? And namhlanje kuthiwa abe negunya kuwo umthi wantoni? Wobomi. Haleluya. Haleluya. Bomi buphi obo? Sobuphila wena ngendlela ojonge ngayo, ucinga uba fama uphila ubomi. Haleluya. Haleluya. Yakhe yathi enye indoda indiqeshile, ndisebenza kwindawo apho kwakungekho bikho nombane ke mos ngelo xesha, kwakuthengiswa iparafini, sasisebenza iparafini, inedrams elikhulu leparafini, ndisithi iparafini. Ndathi xa ndithaphaya ndifumanisa uba ndihleli phezu ko-10 000, ndihleli phezu, yayisetshiphi ke ngoku iparafini. Haleluya. Xa sithetha ngoThixo ithi, hayi, wam uThixo nangu apha phambi kwam neentambi. Oh. Hey, le ndoda ithi imali endiyenza ngentanki soziyenza. Hayi. So ngomphi uThixo? Nangu uThixo wandikhonza le parafini. Haleluya. Awu Nkosi yami. Nyhani umntu awujonga, heyi, imoto ahamba ngazo, heyi, yile parafini. Hey madoda. But ingabe iphelele apha le nto kaThixo? Hey, Iphelele apha le nto kaThixo? kule parafini. Haleluya. Inkosi yamayisikelele. Haleluya. Hayi, mandiyeke ilife yakhe, mandiyeke ilife yakhe, ngoba zange ifike kule ndawo ndandithi bafana izawufika kuyo. Nale Haleluya. UThixo wazibonakalisa ukuthi unguThixo yena yedwa. Ewe. Haleluya. Haleluya. UThixo akanandanga, akanawulinganiswa nabantu abazalwane. Hayi. Uba uPaul efika kwisixeko seAreopago, ufika kubhaliwe phaa kwangaziwayo uThixo. Ajonga, jonga, jonga, fumaniseka hey, kugcwele kwezinye iziqulo apha, kuba inqulo yoBhuda nabanye uThixo, but esi sibingelelo kubhalwe kongaziwayo uThixo. Wema, haleluya, wazisa uThixo ongaziwayo kwindawo ekubhalwe kongaziwayo uThixo. Kunabantu abambalwa abanqulayo khona. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Wathi, yimani ndinazise lo Thixo ndingamazi, nine nambethelelayo. Haleluya. Hallelujah. Ngoku lixesha loba uthi uYesu encwadini kaJohane, thina sinqule sikwaziyo. Haleluya. Nina ninqule ningakwazi. Haleluya. Amen. Indlela yonqulo, bazalwane, asikuko ukuthi masishumayeleni. Haleluya, because kushumayela abantu bengazi next. Haleluya. Hallelujah. Zawufika izilingo phezu kobomi babo, umntu athi, ayikho le nto bendiyishumayela. Haleluya. Kwawufika iinzingo phezu kwabo, udibana nayo indoda imnyama inxilile, ithi andisathethi loo nto. Hey. Haleluya. So kubaluleke sikubona xa ufika ka iimeko zobunzima ebomini bakho, sibone uba thina, hayi mani, lo Thixo le ndoda ithi iyamazi, sibonile isahamba naye namhlanje, isathetha laa nto namhlanje. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Awujikelezi, bazalwane, ngenxa yemeko. UThixo akatshintshwa ziimeko zabantu, akatshintshwa ziimeko zomhlaba, kodwa uhlale kuThixo imihla yonke. Haleluya. Hallelujah. Khandiphindele uvesi 14, siye kuvesi 15. Verse 14. Yes. Banoyolo abo bayenzayo imithetho yakhe, Banoyo. ukuze igunya labo libe semthini wobomi. Haleluya. Bangene ngamasango kuwo umzi. Bangene ngamasango. Because ongangeniyo ngalisango lisela lesihange. Ewe. Haleluya. Ongangeniyo kuthiwa bangene ngamasango. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Likhona isango ke elinguYesu. Ndim isango angena ngalo amalungisa. Likhona isango elinguYesu. Alikho elinye isango. Uthi uYesu akho mnamnye oya kubawo engayi ngam. Haleluya. Bangene ngamasango kuwo umzi. Haleluya. Khawudlule ke sisi wam. Verse 15. Ngaphandle ke zizinja Oh. nabakhafuli nabenzi bombulo nababulali nabakhonzi bezithixo Yo. nabo bonke ababuthandayo ababenzayo ubuxoki. Undigcina ngaphandle ke ndike ndathi izolo ndithe ndifuna ukuthetha ngezilwanyana, iyafika namhlanje uba ngaphandle ke zizinja, haleluya, nabakhafuli, haleluya. Hallelujah. Babalwa, ziyabalwa zonke izinto ezizawuba khona phi, kuphi ngaphandle, bazalwane, kuphi ngaphandle. Khayiphinde le vesi. Verse 15. Ngaphandle ke zizinja nabakhafuli nabenzi bombulo nababulali nabakhonzi bezithixo nabo bonke ababuthandayo ababenzayo ubuxoki. Nizilalisa phi, bazalwane, izinja? Bani umntu onenja? Nizilalisa phi izinja? Khona umntu ofuna ulala nenja ngaphandle? Hmm? Khona umntu ofuna ulala nenja ngaphandle? Akekho. Akekho nje. Bathi ke lithi izwi kaThixo ngaphandle ke zizinja namaxoki nabakhafuli abaquli bezithixo. Ayi. Haleluya. Yonke le, I think if ever uyaqonda ukuthi ikhona ilayini ofola kuyo kwezi zinto zibalwayo apha, heyi, usebenzele mntakaba ukuthi ungayohlaliswa nezinja ngaphandle. Haleluya. Because lixesha lokuthi ngexesha umoya usesenyameni, haleluya, ukwazi ukuyikhwebula imeko yakho. Haleluya. Ah, bazalwana, ayikho inguquko ngapha kokufa, ayikho inguquko ngapha kokufa. Ithi iBhayibhile xa kuthiwa namhlanje kunamhlanje, shumayelani, haleluya, ukuze ubani angafumani ebotshelelwe sisolo esinomthintelo, haleluya, Hallelujah. ukuthi angabonani noThixo. Siza kuthintela isono ngokusisulu. Ithetha ukuthinta kanene kuthiwa ngokusisulu. Haleluya. Kalula xa ungalifumani izwi kaThixo, xa ungashunyayezwa, xa ungahlelanga ezwini, uyende kalula, haleluya, ufunyanwa lula yimimoya engendawo because awunabhalansi. Into ekwenza ukwazi ukuhlala ezwini okanye ukuhlala unga noba izilingo sezifika lizwi. Xa uhlele ezwini lilwe likunika i-roots. Xa ungahlelanga ezwini kulula ukuhephukela, awuna-roots, akunangcam. Haleluya. Kulula ukuhlwithwa nayiphi na imeko yelizwe eyenzekayo phezu ebomini bakho. Uyakwazi umntu afika athi, "Hayi mana, akho Thixo phaya, uThixo usendaweni ethile." Uyahurhutheka kule ndawo kuthiwa inoThixo. "Hayi mana, akho Thixo apha ngoku, uThixo ndimbone endaweni." Nawe uthi akukwazi ukungqala kuwe ngaphakathi ukuthi, "Hayi mani, yini kanti le nto kuthiwa nguThixo?" Ukuzibuze wena uba yintoni le nto kuthiwa nguThixo xa Yini? ndizawusuka apha kuthi uThixo bekhona apha, ngoku sekuthiwa akekho apha, mandiphume ndiye ngapha nalapha kuthiwa akekho kanti. Bazalwane, andali encwadini kaJeremiya ngu-6 ngevesi ka-6 ithi, "Yimane ezingombeni zezitrato nibuze ummento ongunaphakade." Ey, Nkosi yam. Ewe. Kubalulekile ukuthi ungahlali kwindawo engeyiyo. Siyavana ne? Ewe. Hayi, ungahlali. Hayi. Ungahlali. Baleka. Uba siyo, heyi, ucela uJoseph. Haleluya. Hallelujah. Ungahlali kwindawo engeyiyo. Ubuhleli uhleli ngoba uyathanda. Haleluya. Bakhona abantu abakholwa kunyunjazo xa behleli enkonzweni. Ngasukuthetha into zemnandi, iyandasela, ngasukuthetha into zemnandi, ungathethi ngamantombazana, ungathethi ngabafana, ungathethi ngotywala, ungathethi ngothi, haleluya, ungathethi ngazo zonke izinto zibhedayo, uxoki, zonke izinto zitshabalisayo. Ungathethi ngazo, uthethe nje into ezizabanyubhaza, wenza iintsuku. Oh, ubomba, hayi, abantu bakhona bahleli apho, haleluya, bacela ngamatikiti ecawa. Hayi, imandi kubo le nto because into, haleluya, ibenza babe comfortable, but. Izwi likaThixo lithi ngaphandle zizinja. Uzawuqhubeka wena usenza izinto zobunja. Haleluya. Zonke ezaa zinto zibaliweyo phaa kulaa vesi. Verse 15, khayiphinde. Hayi Nkosi yam. Verse 15. Ngaphandle ke zizinja nabakhafuli nabenzi bombulo nababulali nabakhonzi bezithixo nabo bonke ababuthandayo ababenzayo ubuxoki. Haleluya. Haleluya. Kunento endifikelayo ngoku. Haleluya. Haleluya. Thina sisi wam phaa ndiva namhlanje. Phaa ekhaya. Kulapha kube family. Uswelekile apha emzini. Uske mayisikelele. Le vesi wake wandiva ndiyishumayela. Qho xa sihlangene. Nantsi into ebangela uba sikhathale. In fact, bekufanele ukuthi babe singabanye nje abantu abangakhange bathukele ilizwi. Sikunike sithi take it or leave it. Hallelujah. Because ikhona into etshoyo mos ethi take it or leave it. But sinenkathalo ukuthi sikubonise indlela because sinikwe ukuthi sibe passionate ngalento. Iyavakala bazalwane. Haleluya. Uthi ngoku Yesu uyabona ndiyeza kamsinya umvuzo wam unam ndizawuvuze lowo ngokomsebenzi wakhe. Uyintoni kumsebenzi wakho wawubulivile ilizwi? Haleluya. Haleluya. Uba yintoni umsebenzi wakho? Inkosi ke mayisikelele. Kuyacaca bazalwane ukuthi asizange zawuhlala sirelaxe but ikhona into ekufuneka siyenzile. Khona intsebenzo efuneka Haleluya ekufuneka sibe nayo akube sishunyayeziwe izwi kaThixo. Uyabona kwalelo kuthiwa kuguquka ingumsebenzi. Haleluya. Haleluya. Intoni? Umsebenzi. Ingumsebenzi. Because xa ushiya abazalwane uguquka uflathela izinto ubukade uzenza uzawuqala uqala ngumsebenzi. Haleluya. Haleluya. Awululanga. Awululanga. Uyabona ndiyeza kamsinya umvuzo wam unam akekho omnye umntu ozawugweba. Uthi ndizawugwebela lowo ngokwemisebenzi yakhe. Hayi. Andikhathali ukuthi uyijongile kabani imisebenzi but sifuna ubone yakho. Hayi Nkosi yam. Because yiyo eza kungenisa ekhaya. Yiyo eza kudinaya ukungena ezulwini. Hayi hayi hayi. Haleluya. Bazalwane. Mayicace le nto asenzi cawa. Senza umuntu ozawudibana noThixo akufa. Hayi Nkosi yam. Haleluya. Haleluya. Wena udiphatha kweli lizwe. Haleluya. Usiya kuNkulunkulu kulowo wakudalayo. Lithi izwi kaThixo umoya ubuyela kulowo wawunikayo. Haleluya. That is uThixo umuntu owaguqa phantsi waphefumlela umntu. Ithini ke ngoku le nto? Haleluya. Haleluya. Ithini ke ngoku le nto? Ithi sisenza umuntu ozawudibana noThixo Akufa. akufa. Hayi Nkosi. Haleluya.